Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Ndakhala ku chipembedzo cha Satana kwa zaka zochuluka pa muyezo wanga, koma sindinafanane ndi anthu ena amene ndidapeza mbiri zawo ku chipembedzoko, amene akuti adakhalako zaka zambiri. Choncho ndikamanena kuti ndakhala zaka zambiri, ndimayerekeza pa zaka zimene ndili nazo lero pa msinkhu wanga. Zimandikulira zakazi chifukwa mmene ndatembenuka mtima ndimachiona chisomo. Kukhala ku mdima zaka 17 osafako osaphedwako, nkubwerera nkudzakhala ndi mwayi wowolokera tsidya lina, nkuyambanso kukhala ndi moyo tsidya limenelo. Zaka 17 zotayikira kwa ndierekezi kwa ine zimandichulukira kuona kuti anali Mulungu nkadayenera osakhalaponso, chifukwa zakazi kuthekera kunalipo kuwonongedwa komweko. Kuchita sapoti Lucifala ngakhale mutangompanga tsiku limodzi muntapota nthawi yayitali, olo mutangosapota 3 hours mumusapota ma hours ambiri, chifukwa pa ola zimenezi ngati moyo ukadakhala kuti wachoka mukanaluza zaka zosatha, mukanaluza eternity. Choncho ndimayamika Mulungu. Madzulo ano nditatenga timasiku tingapo osayankha mafunso, ndimafuna ndiyankheko funso ili kuti tipite tikagone, kudikirira mawa Ambuye atatipasa mphamvu zina nkupitiriza kugwira ntchito. Funso limene ndili nalo pano ndilolira kufotokozera, lachokera kwa Mulungu kwa m'bale wina amene funsoli analitumiza ku tebulo la Mulungu Tendai Malere kapena kuti Thokozani. Palankhula maaudio awiri mbomboyo ofuna kuti ineyo akanditumizira ndimvesese. Nkhani imene amafotokoza ndikudabwa pa nkhani yokhuzana ndi nkhondo ya pakati pa Irani mogwirizana ndi nkhondo imene Israeli ndi America akumenya nkhondo kulimbana ndi Irani. Kudabwa kwakukulu kwa munthuyi kwabwera pakuganizira kwake, kumene maganizo akewo ndi maganizo a Khristu ambiri ku dziko lapansi. Ndipo ineyo kuti ndiyankhe, ndayankha chifukwa chakuti ganizo limene munthu watulutsa limachokera kwa Khristu ambiri. Pafupifupi 99% ya munthu ochedwa Mkhristu amaganiza mofanana ndi mnyamata ameneyi ndi mbambo ameneyi. Iye akunena kuti maiko awiri amene alumikizana, Israeli komanso America, onsewa akuponya nkhondo ku Irani. Koma kuchokera nthawi imene Irani yayamba kuibwezera Israeli, zinaonetsa kuti kuli mbali zina zimene Israeli akuoneka kuti akufoka mpaka apa wajoyinana ndi America. Still sakuonesa mphamvu zake zimene timaziganizira zolingana ndi umulungu, pokhala kuti dzikoli ndi la ana a Mulungu. Ndiye ine ndikudabwa, anatero ofunsa. Ndifunsireko brother Twaibu, kapena tinene kuti Israeli uyuyu Mulungu wachokako, awasiya Mulungu? Kodi Mulungu waleka kuchita ndi Israeli? Ndiye funso lake. Chifukwa ine ndimadziwa kuti Israeli ni mtundu wopatulika wa Mulungu.
chifukwa chani ukuluza nkhondo? Chifukwa nkuona kwanga kukuoneka ngati kuti Irani akukula mphamvu. Tikayang'ana midzi yambiri m'matawuni ena a Israeli tsopano onongeka. Zipangizo zimene sizimafika za zida za nkhondo zochokera ku Irani tsopano zikuponda mu Israeli. Kutero kuti kamaona zithunzi tikuona madera ambiri ogumuka. Ndibwereze funso, ndifunsireko brother Twaibu kuti kodi ndekuti Israeli ameneyo Mulungu wasiyana naye? Kodi Mulungu wachokako ku Israeli? Ndiye funso limene mbaleyi anafunsa. Ine brother Twaibu Ahmadu Hamidi Ali ndikuyankheni funsoli kuchokera ku zigawo ziwiri zimene ndizifotokozere ngati nkutheka patatu. Poyambirira napa, ine mbale ndikukuyankhanine ndakhala ku chipembedzo cha mdierekezi kutsatira Lucifera kwa zaka pafupi 17. Tsono ndimati mumve chichewa ichi. Kwa zaka 17 zonsezo zimene ndakhala, ntchito yathu inali kuyendayenda ku dziko lapansi tikapeze kumene kuli ufumu wa Mulungu, ndiye ufumu umenewo tikasokoneze kuti anthu akachoke ku ufumuwo akabwere ku ufumu wa Lucifera. Kuyankha kwanga koyamba kukuchokera pakukonzetsa maganizo amene anthu ambiri amakhala nawo. Ine ndimati ndikuwuzani kuti ku dziko lonse lapansi pafupi maiko 110, 114 mpaka 126 kuphatikiza nditi madontho tazirumba timene sitidziwika ngati maiko timene toto pansi pa thambo lino mmene tinali ku chipembedzo cha Satana. Sitinalipeze boma, dziko, ngakhale ndi limodzi lomwe limene lili special pamaso pa Mulungu kumwamba, limene limatetezedwa palokhalokha nkuliteteza dzikolo ngati lake la Mulungu. Silidapeze. Koma kwa zaka 17 maiko onse pafupi 110, 126 kuphatikiza nditi madontho timene sitidziwika ngati maiko, tidapezamo anthu amene Mulungu amatumizira angelo kuzateteza. Sindikudziwa ngati mwamva. Ndibwereze statement imene. Pafupi maiko 110 to 126 kuphatikiza ti madontho timene sitidziwika ngati maiko patokha, sitidapeze ngakhale dziko palokha limene lili special pamaso pa Mulungu, limene Mulungu amaliteteza ngati dziko lake. Maiko pafupi 110 to 126 kuphatikiza ti madontho timene sitimaoneka ngati maiko patokha, tidapezamo anthu amene Mulungu amateteza ngati anthu ake. Sono pamenepa ndiganiza kuti ndikufuna ndikupaseni yankho lakuti ganizo limene anthu ambiri timakhala nalo lonena kuti Israeli ndi dziko la Mulungu palokhalokha lotetezeka monga mmene Mkhristu amaganizira. Ine ndikufuna ndikupaseni ganizo lakuti kulibe kufika chaka chino cha 2026 dziko muzaka zonse zimene tayenda kuphatikiza mu Israelimo mmene tinamvera mbiri kuti dziko limene lili la Mulungu tinkakayendamo ndi Lucifer, Satana che, Belial ndi ziwanda zonse, Kekeas ndanzawo, Mikagod ndanzawo, Dulumites ndanzawo, tayenda monsemo na Zeres ndanzawo, nkumakayenda mdziko limeneli tamvera ngakhale tsiku limodzi sitinakumane ndi mabodyguard kapena maboda
angelo ochokera kumwamba ozinga dziko la Israeli kuti lili so special pamaso pake, chifukwa chizindikiro tikadachiona ife akumdima kuti dziko ili lili special. Tikati dzikolo lili special, tikutanthauza presence ya Mulungu pakati pa dziko limene tikukhala lero li. Pakapezeka kwa Mulungu pamalopo ndi pamene akuchiwanda, akusatana ndiyelekezi, aboma la Lucifera tinkadziwira kuti uku nkotetezedwa. Koma sitidapeze pansi pa thambo dziko limene linkaoneka kuti ndilotetezedwa, kuti kupezeka kwa Mulungu kumakhala kumeneko, nkumadikirira konko, angelo nkumakhalako, ifeyo nkuitcha imeneyo no fly zone kulibe pansi pa nthaka iyi, mpaka pamene ndimatuluka chipembedzo cha Satana 2012. Sinalipeze dziko, kunalibe dziko limene linali so special kuti Mulungu kumwamba amatumiza angelo ake ndi kuliteteza dziko limene lolopa lokhalokha chifukwa chakuti ndi lake. Kulibe. Koma ndinapeza gulu la anthu limene limatetezedwa chifukwa chakuti anthu aja achita chifuniro chake, ndipo ndi anthu a Mulungu. Tsono ndikuchoseni maganizo mbala amene mwafunsa maaudio awiri za nkhondo imene ikuchitika pakati pa Israeli ndi Irani, pakati pa Amerika ndi Irani. Mukamaona kufoka, ndikuchoseni maganizo afunso limene mwafunsa, limene lili mu 99% ya akhristu ambiri, kuti Israeli ndi dziko la Mulungu ndipo Mulungu akuyenera kubwera kuzateteza. Mwafunsa kuti likuoneka ngati dziko likufoka, taona ni mabwinja, taona ni zipolopolo, ndikuti Mulungu wasiya. Ayi, dzikolo ndi dziko palokha limene lija ndi boma. Ndi chifukwa chake chimene chikanagwera Malawi ngati dziko chikoza kugwera so Israeli ngati dziko, chifukwa pansi pa thambo palibe dziko limene lili so special. Maboma awa ni maboma a dziko lapansi amene Lucifera ndiye mkulu wawo. Yankha kwanga ndiyambire pamenepo. Number 2, ngati muzafune kudziwa za ufumu wa ana a Israeli kuti ndi uti, muyenera kudziwa kuti Israeli ndi dzina limene likuchokera kwa Yakobo, si dzina la dziko, koma linali dzina limene Mulungu anampasa munthu amene anali Yakobo. Atafika pa mtsinje paja, pobwerera kwawo, atatha zaka 20 ali kwa Labani, mene ankabwerera atatenga zaka awiri aja ndi gulu lina, anayamba kusogoza kaye gulu ali ndi mantha. Musayiwale kuti mkuluyi mwini dzinayi anali atapalamula. Pa usiku anakhala pa mdima mbali mwa mtsinje, akukanika kuwoloka, chuma chache chitawoloka. Ndipanga bwanji? Ndikubwerera kwathu, koma ndikuti ndikaphedwa. Mbiri yampeza kuti Esau pamene akuyenda pali mphangala za amuna zitali zimapaudala zokwana 400 zimene zikuyenda ndi Esau. Ineyo ndikunama, ndili ndi azimayi ndi anyamata oweta ng'ombe, sangalimbe kwa anyamata 400 amene akubwera ndi Esau. Nkhawa inampeza, chithunzi chophedwa ndi m'bale wace chinampeza, kubwezera chilango cha zimene anachita amakuona, chikumbu mtima cha zoyipa zimene anapanga chinampeza. Anafuna thandizo lochoka kwa Mulungu, apeze superpower imene ingamuthandize kunkonzera mangawa amene anali nawo. Pamenepo anafika pamalo a mdima ayekhayekha, panalibe chochita china, anali desperate, wamantha. Tamverani, usiku umenewo chuma chatsogola, ng'ombe zatsogola. Anati koma ine ndigone pano ndidikirire atatopa, chifukwa thupi la nyama limatopa no matter what. Ndiye ngelo anabwera, ndiye akuti anali kuona makwerero okwera ndi kutsika. Zitatha pamenepo anagwirana ndi ngelo. Pamene ngelo uja anali kusanzika, mani tacheza, ine ndikubwerera kwathu.
ndi anati ineyo sindikulolani kuti mupite mpakana mutandidalitsa. Pamene kumatuluka mawu akuti tsopano umve ichi, ndikukusintha lero sudzatchedwanso Yakobo, tsopano iwe udzatchedwa Israeli. Tsono muyambe kumva kuchokera pamenepo kuti munthuyi akutchedwa Israeli koma ndi munthu, si anthu, si dzina la dziko, linali dzina la munthu, Israeli. Ameneyu Yakoboyi ndi amene anabereka ana 12, amene anapanga mafuko 12 a ana Israeli. Mukamalilondola buku la Genesis. Now, tamverani. Kuchokera pamenepo ndi pamene tsopano timayamba kulimva koyamba dzina limene inu mukulichitira nalo nkhawali, limene ndi dzina la dziko kuti Israeli. Tsopano kuti likhale dzina la dziko zinakhala bwanji? Ana 12 atayenda kuchoka ku Igupto kumene anakapanga seto, ngakhala amachuluka kukapanga boma, linali boma lochoka mwa anthu, lochoka mwa munthu, dzina lake Yakobo, wosinthidwa kukhala Israeli, ndiye linayamba kutchedwa dziko la Aisraeli, dziko la ana a Yakobo. Ndi kumene mwakudziwa kuja kuti Israeli. So tamverani. Ngakhale zinali choncho, panali zifukwa zimene zinkampanga Mulungu kumapezeka pakati pa ana a Yakobopa, chifukwa pakati pa ana a Yakobo padali mitundu iwiri imene Mulungu ankayikonda kwambiri. Musayiwale kuti Israeli anali wotchuka chifukwa cha hema wa Mulungu, chifukwa cha kupezeka kwa Mulungu, chifukwa cha chipembedzo cha Mulungu. Ndiye mmenemu mu mafuko 12 mwa ana Israeli munali Yuda mmenemu, number 1. Number 2, amene ndikuenda kumuyika koyambirira, munali munthu otchedwa Abrahamu, amene Mulungu anayamba kumpasa dzina lakuti Hebri. Tsopano ndiye kuti inu kuti muimvesese nkhani muyenera kufufuza Aheberi, Ayuda ndi Aisraeli. Mukapeza kuti Yuda ndi Israeli, kani Yuda ndi Aheberi, ndi amene anatulutsa kadziko kagulu kotchedwa Israeli. Koma mu Israelimu munalibe chilichonse. Mulungu amachita duelo pa Yuda ndi Aheberi. Mukaliwerenga buku la Genesis mukapeza kuti asanatchulidwe Israeli anayamba kutchulidwa ndi Aheberi. Genesis chapter number 12 verse number 13. Tsopano tanthauzo la dzina lakuti Aheberi, Ahebri ankatanthauza kuti munthu amene waoloka, kapena kunena kuti Hebri amatanthauza kuti kuolokera tsidya lina. Munali mbali ino, chikhalidwe cha mbali ino, tsopano mwasiya chikhalidwe chanu ndi mwapita mbali ina mwakatenga chikhalidwe china, koma pamene mukuoloka mukutsatira Mulungu amene wakuyitanani. Ndi amene mwaoloka nkuyamba kutsatira ndondomeko zakachitidwe ndi kuyamba kulambira kuona kutsatira Mulungu, munkatchedwa kuti Aheberi. Ndiye Muheberi woyamba anali ndani? Abrahamu. Koma dzina lakuti Heberi mukalipezanso ku Genesis chapter number 10. Ndi kuti nthawi imeneyo mukapeza kuti Abrahamu kulibe, ankamutcha kuti Abelo. Abelo kapena kuti Iba ankatanthauza kuti kuolokera tsidya lina. Ndiye kuti pomayenda ndi kadzina kakuti kuolokera tsidya lina, kanayamba kupezeka ndi ndondomeko zoyamba kufunafuna kantundu kamene kadzachoka mchikhalidwe chawo nkupita mchikhalidwe china chatsopano, koma chotsatira Mulungu. Ndi ankawatcha kuti oolokera tsidya lina, achokera kwina koma pano pali mbali ina, inu obwera tsidya lina, ankatchedwa kuti Aheberi.
ndikuchokera mukamtundu ka Aheberi mukapeza kuti kulikonse kumene tsopano anthu amenewa ankapita mpaka mukafika ku Igupto simukamva kwatchula kuti Aisraeli kawiri maulendo onse. Maulendo oyamba anamutcha Mheberi amene anatchedwa Hebri ndani mukapeza kuti ndi Yosefe. Akatanthauza chani? Hebri anthu otuluka inu, anthu achilendo inu. Pamene Mose anali ku chipululu kuja anakaona lawi la moto chisamba chikuyaka, anafunsidwa funso, akakapita ku Igupto tikakafunsidwa tikanene kuti ndani? Akuti mukanene kuti Mulungu wa Aheberi. Mawu akuti Hebri amatanthauza kuti amene awoloka kapena kuti to cross, anthu amene achita cross over, achoka mbali iyi apita mbali iyi. Mukanene kuti Mulungu wa anthu ozipatula, Mulungu wa anthu opatulika, Mulungu amene adazipatula, Mulungu wa Aheberi, anthu amene anawoloka, anthu amene anazisiyanitsa, wandituma. Ndikuti tsopano mukayamba kufunafuna Hebri wauzimu ndamene lerolo tinabatizidwa naye tonse ngati anthu odzipatula amene tatuluka kubwera tsidya lina. Agiriki anayamba kudzawutcha mtundu umene odzipatulawo subadwa chifukwa chakuti wachokera kwa Abrahamu kapena chifukwa chakuti wachokera kwina, koma wachita chifuniro cha Mulungu posiya dziko lapansi kuwolokera tsidya lina. Abraham chapter number 12 Genesis, tuluka pakati pa abale ako Heberi Havia ini yake wankatero choncho, tuluka pakati pa abale ako. Chifukwa chakuti watuluka pakati pa abale ako tsopano wayamba kutchedwa Mheberi. Ndiye ichi chinayamba kupangisa kuti nda Aheberi. Aheberi ndi kumene kunatuluka dzina limene lakulitchulanso kachiwiri ku buku la Exodo koyambirirako. Mukapeza kuti machitidwe a azimayi amene anali manesi, ma midwife, achatimata azamba, anaoneka uzamba wa chilendo. Khalidwe lawo pa chipatala linasonyeza kuti gulu ili ndiloti linapatuka, linawoloka, ndi anali kuwatcha kuti Aheberi, akazi achiheberi, azamba achiheberi. Yosefe akuti kuli Mheberi, gulu lopatulika, munthu odzipatula, munthu amene anawoloka. Muone kuti anakanika kukopeka ndi mzimayi ali awiriwiri, mwayi wonse ulipo, koma chifukwa ndi khalidwe losandulikira mkati ndi limene linampanga kukhala Aheberi. Agiriki malo moti akanene kuti ndi Aheberi opatulika, osankhika pa mpingo watsopano, anayamba kuwutcha kuti ekereziya, chake cha Mulungu, otuluka ku dziko lapansi, kuzikhalidwe za dziko. Mukaona kuti pamenepo sitikupanga ndi Israeli, tikupanga ndi Aheberi. Mukazadziwa kuti Heberi ndi ndani m'Baibulo, ndi kuti muzayamba kusiyanitsa pakati pa Aheberi, Aisraeli ndi Ayuda. Amenewa muzasiyanitsa bwino onsewa, chifukwa ndi ana a Mulungu, ndi chifuniro cha Mulungu, ndi ochita pamodzi ndi Mulungu. Mukachoka pamenepo sipalekezera pompo ayi, mukapeza kuti pali ndondomeko yokhazikika bwino ya umulungu imene ikuchitika mkatikati mwa zimene tikufotokozazi. So tamverani, Aheberi mwapeza pamenepo mavesi ochuluka akupasani kamtundu kotchedwa Aheberi, ndi kamene anayamba kutchedwa nako. Komano mukamutenga Israeli ngati gawo lachiwiri la funso lanu kuti chifukwa chani akuoneka kuti ndiosiyidwa, kuchokera kwa Aheberi musanayambe kumusanthula Israeli ndikuti ndikubweresereni Yuda. Mukapeza kuti tili ndi Yuda. Yuda ndi munthu, Aheberi ndi Ayuda onsewa
anadziwika pamaso pa mulungu ngati mtundu wa mulungu chifukwa cha kudzipatula, chifukwa pakati pa mitundu iwiri ya Heberi ndi Yuda, amenewa ndi amene kachisi wa mulungu ankasungidwa m'manja mwa Heberi ndi m'manja mwa Ayuda. Mukachoka pamenepo kupita ku buku la Genesis chapter number 31, 32, 33, mukayipeza nkhani imene. Koma kufikira lero mulungu sanapezekenso pakati pa Israeli, chifukwa tisadayambe kutenga Israeli mukapeza kuti ngati Israeli ali ana Yakobo, ndiye kuti Israeli ndi otuluka ku Muheberi komanso kwa Ayuda, alibe umwini, ndi ochokera ku Muheberi Abrahamu, akuchokera kwa Yakobo Israeli. Ndiye mukapeza gulu la Israeli, ndipo mukapeza kuti Israeli uja ndi mtundu, ndi dziko, it's a nation. Pamene Aheberi ndi ana a mulungu amene anasunga tempo ya mulungu. Mutsatire nkhaniyi mukayipeza ku 2 Mafumu machaputa ake ndatchula ngati ndipitirize nkhaniyi ndikakumbukira bwino. Koma kumene kuja mwachidule mukafunika kuti mukadziwe kuti kodi kugwa kwa dziko la Israeli kuti lichoke m'manja mwa mulungu lidachoka liti, kuti likhalira kunja mmene lili lero muja lidachoka mchaka cha 722 BC. Litiro limenelo 722 BC ndi pamene panachitika angle of error, kuti tsopano inuyo musale ndi chithupi cha dziko la Israeli, koma kukhale kuti mulungu kulibe ku Israeli. Anachokako mulungu ku Israeli 722 BC. Kutasala zaka 722 kuti Yesu abwere, mulungu anali atachoka paka Israelipa. Zinakhala bwa ndi kumene kuja mumakayimva nkhani tsopano yakugawana kwa maufumu, kuti pazipezeka ufumu wina ukupita kumpoto, ufumu wina ukupita kumwera. Mukapeza kuti kumpoto ndi kumene kunapita Yuda, kunapita Levi ndi Benjamini. Amenewa ndi amene anapita mdziko lija lotchedwa Israeli lija, mboma lija, kukasunga kachisi wa mulungu. Chifukwa chaka chimenechi kunabwera nkhondo yochoka ku Syria imene tsopano inadzakagwira ukapolo. Koma isanabwere nkhondoyi anayamba kaye kugawana mafukowa. Mafuko 10 anapita kukapanga ufumu wawo kumwera, mafuko ena otsalawa awiri anapita kukapanga ufumu wawo kumpoto. Ndiye kumpotoko mafuko amene wa Yuda ndi anzachi ndi amene anakasunga kachisi wa mulungu, ndiye mulungu anatsala kumeneko. Koma Israeli kumene anapitako kunalibe kachisi wa mulungu, chifukwa iwo anapita ku Dani nakayika zawo kumeneko. Za mafuko angati zimenezo? Mafuko 10. Ndiye kuti ameneyu ndi Israeli wakugwa, Israeli wosowa, Israeli wochokapo, Israeli wobalalika, Israeli wolowerera. Anayamba pamene pa 722. Kuchokera nthawi imeneyo ku Israeli ngati dziko palokha, ngati mtundu pawokha, sikunabwerenso mulungu, chifukwa kachisi wa mulungu sanakhalenso pakati pa Israeliwa kuti mulungu ayambe kumakapezeka. Ankapezeka pakati pa Yuda ndi Aheberi wokhala ngati akufafanizika pamene Yuda akuyimirira nawo. Ndi kuti Israeli chisakutchulidwanso ayi. Bwerani muchipangano chatsopano mukapeza kuti Yesu Khristu sakuyitcha mfumu ya Israeli, chifukwa musamatayika akhirisitu, musamabalalika. Mulungu sakupanga mistake kumutumiza Yesu ndi kuzamutcha mfumu ya Israeli, akumutcha mfumu ya Yuda. Anzeru akummawa atabwera akufunsa kuti kumene kuli mfumu ya Yuda ndikuti, chifukwa unali ulosi wapa Genesis chapter number 49 pamene akuti ndithu
ndodo sizachoka mdzanja lako Yuda mpaka na atadza Silo. Sakuti Israeli, akunena Yuda. Mukamapanga mistake kumayang'ana kwa Israeli mukulakwisa, chifukwa mukusunga chimene Mulungu anachileka. Koma nkhani kuyifotokozera kumakhala kosamveseseka bwino kwambiri, chifukwa pali chipwirikiti pakatipa chakuti Yuda sadziwika, Aheberi sadziwika, anthu tonse timangoziwa kuti ndi Aisraeli, dziko la Israeli, dziko lopatulika, dziko la mkaka ndi uchi, kumene Mulungu anakayika kwa anthu achi. Basi timangoziwa zimenezo. Koma zakuti nkati tikufuna tipezemo chinthu cha uzimu chimene Israeli chinantayika ndi kumutsalira Yuda, cha uzimu chinantayika Israeli chinasalira mtundu wa Aheberi ndi Ayuda. Nawo akuti imene ndi mfumu yaja, chimene choto ndi chipangano chatsopano. Mumve pa buku la Mateyu chapter number 4, Satana atabwera akumuyesa Yesu Khristu, akunena kuti ndizakupasa dziko lonse limeneli likhale lako, chifukwa iyeyo ndiye mwini dziko. Lusifala ankanena zimenezi, dziko lake linali liti? Ankanena Israeli. Musamapuse ndi maboma aku dziko lapansi. Israeli ndi limodzi mwa maboma a dziko lapansi, mene lili Britain, mene lili Russia, ali pa ndandanda ranking ya mayiko Israeli. Koma mukantenga inuyo chifukwa chakuti kumeneko kumene akuchokera kwa Yakobo, ndipo Yakobo ndi munthu wa Mulungu, mukapeza kuti Yakoboyo akubereka Israeli, kapena akupasidwa dzinalo kagulu kosonkhana pamodzi, United Kingdom of Israel. Ndimene mukuiona lero. The United Kingdom of Israel inagwa mu 722 pamene kwina kudapita kachisi wa Mulungu, kwina ndakamanga wawo ku Dani. Kuchokera tsiku limenelo tinapezanso angovu era yakapembezedwe, tili ndi Israeli wakugwaya amene Mulungu kulibe. Ndipo mukamalondola ndondomeko ndi mfundo zimene ndikunenazi, muzapeza zoperewera zambiri pakati pa mpingo wa Mulungu, komanso pakati pa zochitika za Mulungu ku dziko lapansi. Ana Mulungu mbiri zoterezi zimathandiza kusasochera. 99% ya anthu ambiri imaganiza kuti Israeli Mulungu amakhala konko, koma kumene kucha kulibe Mulungu. Ine ndi mboni kuchokera ku chipembedzo chathu chakale, sitinalipeze dziko pansi pa thambo limene lili ndi ambulera, limene limatetezedwa, limene kuti mukamakayenda m'misewumo mukapeza mabodyguard akutchinga. Ayi, koma ine ndi umboni kuti Mulungu amateteza anthu amene akuopa iye, ndipo amayikira mabodyguard yawo, amayikira ma guardian angel, kutero kuti lightning imaoneka, simungakhuze, mumakhazuka, mumapya, mumaonongeka. Ufumu wa Satana umanjenjemera ndi kamtundu kameneka, koma sikanjenjemera ndi dziko ngati Israeli. Ayi, sikanjenjemera ndi dziko ngati limeneli. Ayi, chifukwa chani? Awa wa maiko amene mbumba ya Abrahamu inapita. Musayiwalenso kuti nkhondo imene mukuyinenayi anthuwa mpachibale. Mukapita ku Irani, kupita chakuko, mukapeza kuti ndi mitundu ina yochokera kwa aluya, kumene mukampeza Ishmaeli ndi mwana wotuluka mchuno mwa Abrahamu. Mitundu ina mukuyimvayi ndi ana Isaki, ndi mwana otuluka mchuno mwa Abrahamu. Onsewa anakhala pamodzi, anadyesedwa ndi tate mmodzi. Mulungu nawagawanitsa malandi kuti akakhale chuma cha dziko lapansi, kugawa, iwe pita uku, iwenso pita uku. Mulungu wake yemweyo tikunena ifeyo, amene sanalole kumupha Ishmaeli, anamusiya ndi moyo, anapita kwake wina kwake, akumenya nawa mpachibale. Koma mukachitengera ku uzimu chinthu chimenechi, inu muyenera kudziwa kuti tili ndi Israeli wa uzimu, amene ndi anthu amene mwabadwanso mwatsopano, mukupanga za ufumu wa Mulungu, amene anakupasani zida pa Efeso chapter number 6, akuti kulimbana kwathu sitilimbana nalo thupi ndi mwazi, koma nawo maukulu.
mpingo wa Israeli, sana upase mamizayo, maballistic missile, sana apase matirale, sana pereke mafaita jet, akuti kulimbana kwano sitilimbana nalo thupi ndi mwazi koma nawo maukulu. Tsopano zida zathu zopasulira malinga zimaposa zida zandiyerekezi, chifukwa tsopano anatipasa zida zina za kwa Mulungu, anatipasa kudziwa kwina kwa Mulungu kuchokera nthawi imeneyo kufikira mpaka na lero. Chithunzithunzi mukhale nacho kuti ana a Mulungu, inde mpingo wa Mulungu udziyang'ana kwambiri kumene kuli Yuda, chifukwa ndi kumene kudasala kachisi wa Mulungu, kumene kudasala kulambira kuona. Mu Israeli simunapezeka kulambira kuona mpaka pamene ankabwera mu 722 BC Assyria nkudzagwira ukapolo ulendo nkusiya Yuda. Yuda wachuluka, otsala awiriwa Benjamini kani Levi, Yuda komanso munali Benjamini mene. Otsalawa anasunga likasa la Mulungu, nasunga chipembedzo cha Mulungu. Zaka zimapita zikatha mpaka pamene mfumu Nebukadinezara amakatenga Ayuda kukagwira ukapolo, atachimwa nawonso, atalephera nawonso. Koma wherever you go, mukamayang'ana m'Baibulo mukampeza kuti Yesu ndi mfumu ya Ayuda, sakuti mfumu ya Israeli. Mukazamva chakuti mfumu ya Yuda, inuyo muzayambe kudziwa kuti kumene kuli Ayuda ndi kumene Mulungu amayang'anako. Samayang'ana kumene kuli Aisraeli, ayi, amayang'ana kumene kuli Ayuda. Mukapita ku nkhondo ija operation chakuti imene maiko anayamba kusaka kuli Ayuda, kuphatikizapo ujeni nthawi ya Alexander the Great, komanso kuphatikizapo ngani ya Adolf Hitler pamene anali kupha sankapha maisraeli amapha Ayuda. Tamverani, ulosi wakubwereranso kwa Ayuda, sakuti kubwereranso kwa Israeli, koma akunena kuti kubwereranso kwa Ayuda. Now mukataya chanelo ndi kuyang'ana ku Israeli mwalakwitsa, koma muziyang'ana ku Yuda. Zambiri za ulosi zokwaniritsidwa kutha kwa nthawi sizichitika nda Israeli, zikuchitika nda Ayuda. Kubwera kwa Yesu Khristu muziyang'ana chimene akuchita Ayuda. Mukadzaona Ayuda akusonkhana pamodzi, sakuti Israeli akusonkhana pamodzi, akunena Ayuda. Muzayang'ana konseko, pomalizira penipeni mutengere ndi kubwereza pa anzeru akummawa akubwera kuzalowa mu Israeli, akufunsa kwa Herode akuti mfumu ya Yuda yabadwira kuti. Pamene akupita kukampachika ali pa bwalo la Pilato akuti uyuyu ndiye mfumu ya Yuda. Muzimvetsetsa nkhani imene. So mukapeza kuti kodi ufumu wa Mulungu unali kuti Maisraeli ndi amene anathandizira kuononga zinthu kudziko, koma Yuda akufunafuna kusunga kachisi wa Mulungu, anasunga chifuniro cha Mulungu, angakhala nasala wochepa. Sono kuchokera mu 722 BC chimene mukuti ncha Mulunguchi chinagwa. That is my own understanding ndikamasatira Baibulo. Choncho musiye kapena muchepetse kapena muganise bwino mukamachemerera Israeli mukumuona leroyi, mukakhumudwa mukakafika kwathu kuti munkachemerera chinthu chakuti sichinali chake cha Mulungu. Mulungu sali kumeneko. Mulungu anachokwako kalekale 722 BC ndi pamene Mulungu anasamuka, chifukwa tempo ichi inatsala ndi anthu ena kumene kunkapita iwo aja Israeli kunalibe Mulungu. Koma Israeli fyera anali ambiri, it was a nation. Ndi anapanga boma limene timalitcha lero Israeli mpaka as I'm talking, koma lili m'manja mwa ndani? M'manja mwa United Nation, namene akuyang'anira dziko licha si ana Mulungu amene aja. Choncho kusanthula kwangaku kungakhale ndi pena poonekera, koma ngati mukubwera ku part 2 yakafotokozedwe kanga mukapeza kuti Israeli akukhala kuti ndani, mukapeza Paulo akuti pali ena
amene amazitcha okha Aisraeli koma sali Aisraeli. Koma mukapita ku buku la Chivumbulutso akakuwuzani kuti pali ena amene amazitcha okha Ayuda asali Ayuda. Kazikumveka zimenezo. Tsono mukakapeza amene akuti mukazi amene ali Ayuda koma asali Ayuda, amene ali Aisraeli koma asali Aisraeli, ndikuti mukapeza mix ya Ayuda osakhala Ayuda, Aisraeli osakhala Aisraeli, anapanga chinthu chimodzi ndikupanga boma. Ndi amenewa ndi amene mukapeze kuti anabalalika ku dziko lapansi koma satumikira Mulungu, amatumikira government system, government ya ku dziko lapansi. Chifukwa chake Mulungu ataona chimenechi anatsitsa Yesu Khristu ku dziko lapansi kuti amene angamkhulupirire iye akapange boma la uzimu, akapange Yuda watsopano, akapange Israeli watsopano, amene tizasonkhana tonse tikafika kumwamba. Chifukwa chake tsopano muzachita chidwi kuti kodi 144,000 ikuchokera kuti mpaka tsiku limenelo. Amen. Tathokoza chifukwa cha kumvetsera utumiki wathu wa lero ochokera kwa mtumiki wathu Twaibu. Tumizirana achibale komanso ndi alongo, komanso sayiwala upanga subscribe. Sikomo.